Borok vote rinai. Chwng borok vote rinai. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. BJP yakarwi Tipra Motha o joining khainai rokno khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Aro bo chwng rally khaikha 32 kilo koso jaga rogo, bibinno jaga chini joining program wngkha, jemon 32 kilo bazar o chini 47 family, 114 voter, 114 voter, erpore Mokor Sorago bo chini program wngkha, erpore Goinamango six family, 24 voter, chini oro BJP yakarwi Tipra Motha phaikha, erpore Jamir Sora bo chini program wngkha, erpore Hambaipara, Hambaipara bo program wngkha, erpore tabuk Lalsora TMC o chini abar five, pas poribar, Mokor Sora bo chini bibinno jaga chini total obo wngkha chini 67 family ebong 100 bwswk? 77. 177 voter tini BJP ebong CPM yakarwi chini sara dino obo phai tongo. Omo hai khe Delhi chini aro onnanno jaga bo chini warriors rok, chini Tipra Mothani jara YTF ni jara tongnai rok TWR bibinno jaga o jana ojana ba goruwa sobar madhyome alochona khe tini joining phai tongo. Obo tini chwng sanai poriskar. Omo hai khe bibinno jaga chini program cholimani chwng agami 16 tarikh o prottekti booth o chwng kwplai wngnai ebong chwng joy nichit, chwng joy hasil khlainai. Bubagrano chwng o Bidhan Sabha kendroni assembly ni kaisa bidhayok ba MLA chwng upohar khlainai o elakani borok rok, ebong o elakani borok rok chwng naikha jekhane thang oro chwng positive, chwng jitinai. Kuno mote oro BJP aro jiti manglak. Oboni bai ang sana naio, joto jara chini Samno Bidhan Sabha kendroni jara nai tongnai rokno social media madhyome Facebook o jara live o nai tongnai rokno, norokno koyo, chwng ta kiri baidi, kebono ta lachidi, chwng kebo bai wabo walaiya, chwng kebo bai bo bulaiya, chwng Election Commission ni conduct ebong niyom niti onusare chwng program khaio ebong phainaio chwng sothik somoyo 16 tarikh o. Norok jani ja polling station o thangwi vote rilai baidi, vote rwgwi phaidi, ebong chwng vote rwmani pore, vote rimani pore phainai 2 tarikh chwng bijoi misil khailainai, ebong chwng joy nichit chini bubagrano chwng upohar khlainai. Norok joto khadung khaja bai norok obo khlailaidi, BJP rok jesuk humki rwthuk ba domok rwthuk, jesuk rangni prolobon phunukthuk, rang ladi, bubagrano vote ridi. Rang chadi, bubagrano vote ridi. Ang mone khaio, norok joto omo hai uansukmung twiwi bubagrano vote kangsa bai chubanai. Chini bubagra osusto twtwi, sori hamya twtwi bini Kolkata ni jaga phagwi election gai tongo. Onek borok chubachu ma rilaikha account madhyome bo. Kaje agami dino norokni oro naiya, norokni oro vote naio, norok vote rwgwi chubachu ridi. Chini bubagra kuno somprodaya, chwng o Bidhan Sabha kendroni 25 bosor, 5 bosoro BJP rok kuno unnoti khailiya, dalal ebong jumla khlaiwi. Chwng ebar Tipra Motha sorkar phaikhe somosto norokni demand, norokni manthai, norokni je odhikar no chwng rinai ebong elaka chwng development work khlainai, norok bai joto alochona khailai. Hambai jotono, jotono khulumbaikha.